pada tayo nga anak ti Apo, tasikakan siya anyaman apanagbiag, kakabsa tayo. Agkanta tayo, idiri tayo, imbaken ayati Apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti apod da kumakada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ilagip tayo ni Santo Tomas de Aquino, may sa apadi ken doktor ti simbaan. Adu dagiti sinurat na may papantilinteg ti simbaan. Nagserserbi anapod no. Dawaten tayo ti panangibabayet na. Maisurot tayo kumamot ti biyag tayo ken ni Apo Jesus. Tapno orod may karita ay makirano di na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasya na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inaramid mo ani Santo Tomas na idumduma ti panagtarigagay na ti kinasanto ken tinasantuan apan nursurom. Tulungan na kam kadi tapno maawatan mi dagiti insursuro na ket tuladin mi dagiti inararamid na gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Nagkarkararagak ket na ikanak iti panakaawat. May kanyak ti Espiritu ti kinasirib. Imbilang ko anapatpateg ngem ti trono wenno korona. Awan serserbi ti kinabaknang numayasping ken kuana. Saan ang mapatasan dagiti agkakangin ng alahas nugatad na ti pagsasaritaan. No idilig ti kinasirib, mayarig iti saringit sa nga pirit adarat iti amin abalitok ti lubong ket piraklaeng ti pirak. Ipangpangrunak ngem iti salunat ken kinataer wenno kinapintas. Pulos saan ako mudrep ti ranyag na ket kinaykayat ko ti kinasirib ngem ti daduma asilaw. Ikarkararag ko iti Dios ang madaanak kadagiti pampanunot ang maikari iti nasursurok ket agsauak akas mayanurot iti pagayatan na. Isu ti bagnos ti kinasirib, idalan na dagiti masirib, adda tayo iti babaen ti bileg ken panakabalin na. Datayo ay mismo dagiti balikas tayo, ti amin apan nakaawat ken kabailan tayo. Ti sao ti Apo. Isurum kanyak o Apo dagiti ipaalagad mo. Kasanuti pa ng selemet-met ti agtutubo, iti nadalos e panagbiag na. Babaen iti panagtungpal na kadagiti bilin mo. Biruken ka iti amin a pusok, di mo ko maipalubos ang madayo ak kadagiti bilin mo. Isurum ka. Idulin ko dagiti linteg mo iti pusok, tapno jak agbasol ken ka. Daydayawen ka o Apo, isurum kanyak dagiti ipaalagad mo. Isurum kanyak o Apo dagiti ipaalagad mo. Si pipigsa nga iwaragawag ko dagiti amin alinteg nga inted mo. Naragragsakak amang tungpal ka dagiti bilin mo. Ngem iti pinangikot ko iti sanikwa nga ado. Isurum kanyak o Apo dagiti paalagad mo.
Dagiti sawa maka ited tiyag na nayo nabiyang. Alleluia, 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 alleluia. Adda ken ka dagiti sawa maka ited tiyag na nayo nabiyag. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na saan kayo apaawagan iti maestro agsipod tagkakabsat kayo amin ket may maysa ti maestro yo. Diyo awagan ti ama ti siya sino man ditoy daga agsipod ta may maysa ti amayo sa dilangit. Saan kayo matama paawagan iti Pangulo, tani Kristo laeng ti Pangulo yo. Ti kangrunaan kada kayo, masapol nga iso ti adipen yo. Ti si asino man amang itanok ti bagina, maipababanto. Ngem ti si asino man nga agpakumbaba, maitanok to. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ada problema kiti reading. Takunana saan kayo apaawagan iti maestro agsipod tagkakabsat kayo amin ka puro maestra dagitoy na maestrahan lang ang maestra na dunya pay mupay daytan daytoy di Book of Wisdom uri ni Solomon ti kinasirib ni Solomon idibi pinagpili ti Dios anya ti kaya mo kinabanang wenno kinasirib ti pinili ni Solomon kinasirib taapaya kinaba nang ke uri adda ba nang mo no awan sirib mo no nang kamot diya mo na adda tao nga nang adala tamot nga ta nakapkapoy uri kas ano nga anya ti position mo no nang kamot kun anyaman kas lahaan nga na ikwa anya ti kinasirib ngamin tuno kunada nga rod ka knowing others kahit nga sa awon tao event anyaman nga mapasamak is knowledge kunada knowing yourself is wisdom kunada dayay no ammom di bagim isuti kinasirib ammom no nya ti kabaalam ammom no nya ti pagkapsutam you know what is right and what is good and do ti spirituality moten kunada ka ti panakaammo ti ustukin saan timot spirituality ti panangaramid ti pudno no ammom ti pudno tano daddo makaadamo dagiti makaammo ti pudno ngem di damot nga aramidan no ori ko nam nga adda sanikwam adda position mo adda adal mo ammom ti pudno ngem no haammo nga kabailan nga aramidan no haammo nga maibiyag dayta akin na pudno awam mo ilaeng katikang runaan nga ammon tayo ti panakaammo ken ni Apo Dios daytoy ni Santo Tomas ket na yanak nasirib nalaing na ngisursuro sabsabali ti sirib na nalaing ngam inusar na para kini Apo Dios inaramat na ti Summa Theologica iti ti para kini Apo Dios basta nagisursuro nga nalaing para iti simbaan kaging gana tata adalan pa ilaeng dagitoy so nga nakita ti panangi sirib na naidaton na para kini Apo Dios ta adda dagiti nasisirib ngem sabali ti pagsiriban da adda dagiti nasisirib ngem madi so kunana hangkay iti ebanghelyo hangkay paawagan nga maestro kaya nang sa awan ti karbangan tayo nga agpangato awan ti karbangan tayo nga agpatangsit anyang ruti babalin tayo nga aramidan kunana ti kangrunaan hangkay nga paawagan a pangulo kunana ti kangrunaan kada kayo masapol nga iso ti adipen nyo kunana diya mo ano magbasbasa tayo ti ebanghelyo ng dadduma kanda giti dadduma diya mo ano mabasbasa tayo dito nga ti si asino man nga mangitanok ti bagina maipababanto si asino man nga mangipababa ti bagina maitanok to diya mo ano
mabasbasa dito yung ebanghelyo, malabsan sa mo, no, dadumata, adu, dagitay mayat nga, agpangato, ti kultura tayo nga Ilocano, kung nakidikalman, masapol nga adda title mo, masapol nga adda mo, nagan mo nga nasayaat, masapol nga maitanok tayo, o rin naman pang kay makipunsyon, ti kayat tayo nga pagtugawan ka daya, adda, ti plato mi kumamot ka day tanadagsan, haan nga day ti paper plate, adda kas day tayo, nga manya ti kunana, ti kang runaan kada kayo, iso ti agserbi kada kayo, amin. Adin naman, simbaan, iti balay, iti publiko, iti gimong tayo. Ti agserserbi nga napakumbaba. Haan nga day agpatpatanok. Tano daduma, kumanag tayo dito, kaya tayo nga damo dito, pamadayaw, palakpak, daydayawon tayo, bagbagi tayo, ay sasawanan na po kawon ti misyonan, no? Agar aramid tayo, may nga banag ka para magkanya tayo, hamagayam nga para kini Apo Diyos. Dayay misyon, dayay laing, maitid nga para kini Apo Diyos, day tati pudpud no akinasirib, haan nga para kumakanya tayo, haan nga agsubli nga para kada tayo ta narigat, sulisugan na tayo ti Diablo nga kuna tayo nga datayo mo ti agrigrigat, datayo mo ti agsakripisyo nga mahaan. Hanga dayta ti misyon. No mabigbig tayo nga kukuha na amin, may sa klase ti kinasirib dayta. Nyan tulagan no aramidan tayon para kanya na amin at adamanin nga kinasirib dayta. Atun mi, daytoy ayat mi. Sasainek mi. Kamu pa nagbasa. Waya, waya, itdem kada kami. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatom kad apo dayti sakripisyo ita piyesta ni Santo Tomas ipaay mo kadi taan nuruten mi ti pagpatulad na ket idaton mi ti amin mi ken kagapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo taaramidem ati iglesyam ibunga na di agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo kiti paay mo tinalawag a paniknek ti ayat mo kada kami kastapay ababaan tinesang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami, dagiti bunga, ti panakaisalakan. Kat babaan ti makaayayo ken ka panangibabait da, ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami, isot gapuna makidanggay kami, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, kat agraragsak kami mangidaydayaw ken kagat kunami. Santo, Santo, ti langit kan daganap no dati pakaidaydayawam hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay itinagan ti apo hosana iti
Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paimo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso may yawat to a maipaay kada kayo. Hasta met akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo, dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto, ken nainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya.
Hadtoy ni Apo Esos, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyat, ti may salay nga sa mapaimbagton to'y kararo. Kumararag tayo. Apo, impakan mo kada kami ti si bibiyag at tinapay, nga iso ni Kristo. Ipaay mo ka dita isuro na kam ni Kristo a maestro mi, tapno iti dayto apiasta ni Santo Tomas, maamuan mi dagiti panursurom, kentong palin mi ida, tinasingpet anakem, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo at dakuma kada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, nalpasen ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.